أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا فقيل وما رياض الجنة قال حلق الذكر أو مجالس العلم أو كما قاله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, kembali kita banyak-banyak bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur sehat walafiat, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga di malam yang mulia ini kita dapat kembali berkumpul di langgar, di musalla yang kita cintai ini, bersama-sama kita mentaati Allah Subhanahu wa taala, menambah-nambah ilmu pengetahuan kita dengan melaksanakan anjuran daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu kita mensyiarkan majelis ilmu, mensyiarkan yaitu pelajaran-pelajaran agama, wasiat-wasiat, tausiah dari yang disampaikan oleh para ulama-ulama kita dahulu. Di antaranya adalah yang ditulis oleh Sayyidina Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili di dalam kitab Penawar Bagi Hati. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di majelis ilmu ini, segala dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Hidup kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, umur kita diberikan keberkahan oleh Allah taala dan diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jadi apabila hati kita ini selalu dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menuntut ilmu, maka ujar ulama itu termasuk adalah daripada doa yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang kita pinta siang dan malam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Hasanah di dalam dunia itu diantaranya ujar ulama adalah kita ini dibukakan hati oleh Allah Ta'ala untuk menuntut ilmu. Dapat kada dapat urusan belakangan itu. Yang penting seandainya kita duduk wara itulah kada dapat apa-apa, tetap kita dapat kelebihan menuntut ilmu. Tetap kita yang mana ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman illa sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa yang berjalan menuju tempat ilmu, Allah akan mudahkan dia menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu hadis ujar ulama kita, kada disyaratkan harus dapat, kada disyaratkan harus ada oleh-olehnya dulu. Baca kada dapat juga, kada mungkin, kada. Pokoknya bila kita duduk, bila kita tulak, dapat sudah. Dapat sudah. Baik Imam Syafi'i radhiyallahu anhu lah. Imam Syafi'i itu mengaji lawan Imam Malik 14 tahun. Imam Syafi'i itu sekali aja belajar lawan Imam Malik tuh lah, sudah hafal nang sidin tuh lah, bahasa kitanya tuh pengajian nih berkitab nih. Sekali membuka aja hafal dah. Jadi jika kita sekali turun bawa sini kitabnya beli ke rumah. Nang kedua itu, nang ketiga, pengajian nang keempat, itu semuanya sudah di kapalannya Imam Syafi'i sudah. Jadi semua kitab-kitab Imam Malik itu dihafali oleh Imam Syafi'i. Padahal diriwayatkan Imam Syafi'i itu kada duduk di kelas. Sebab Imam Malik ini termasuk
guru nang panyarikan bila kada berkitab keluar aja sih den. Mun kita nang itu keluaran berataan. Jadi Imam Malik itu termasuk keras. Makanya Imam Syafi'i itu sampai baju jual sih den, hendak menukar kitab tuh nah. Sampai menjual nang ada nih jika kita genting rumah berapa harganya dijual. Hendak belajar lawan Imam Malik. Imbas sidin dapat kitabnya sudah ya. Dibaca sidin kitab karangan Imam Malik nih. Hafal sudah sehari aja hafal sudah. Jadi cuma diriwayatkan Imam Syafi'i ini belajar lawan Imam Malik 14 tahun. Mengaji kitab tuh 14 tahun. Lalu sampai Imam Malik meninggal dunia. Padahal yang disampaikan sidin tuh sudah tahu sudah Imam Syafi'i itu sudah. Lalu ketika Imam Malik meninggal dunia, ditakuni orang, wahai Imam Syafi'i, pian kenapa mengaji lagi lawan Imam Malik tuh? Padahal semua yang disampaikan oleh Imam Malik itu pian tahu kalau sudah isinya tuh tahu sudah. Jadi Imam Syafi'i menjawab apa ya? Al ilmu tajidu fi kulli syai wal barakatu tajidu fis salihin. Ilmu itu dapat di mana-manakah? Bisa aja di Mbah Google kan dapat. Cuma aja sih den nang kada dapat itu tuh barakatnya. Barakah itu hanya ada di dalam belajar lawan guru, lawan orang saleh. Jadi kalau ilmu itu kita film Doraemon ya. Keluar gambarnya dihapus di YouTube tuh lah nih gambar nang nih YouTube tuh gambar napa nang video-video dihapus sudah kakanakan wahininya Doraemon ya keluar gambarnya langsung kan. Napa kita hendak hadis kan apakah? Jadi kalau kita pintaran tuh lah lawan nang Haji Google nih. Nang di tuh pintarinya pada kita sudah. Cuma itu kada berkah itu. Kada ada gurunya. Kita lawan siapa sanatnya tuh sampai ke mana? Nah, jadi ujar Imam Syafi'i, aku ini jadi mengaji lawan Imam Malik itu karena hendak dapat barakat. Hendak dapat berkahnya tuh nah. Sehingga mazhab Syafi'i ini sampai wayah ini dipakai orang. Paling banyak seduniaan aja mazhab Imam Syafi'i. Nah, jadi kenapa ya? Karena keberkahan gurunya Imam Malik tadi itu nah. Sidin hakun menuntut ilmu walaupun seorang tahu sudah. Bangun kita ya kalau sudah tahu tuh mana kada salagian turun yang itu pulang diulangi sidin ya. Itu pulangnya nah, itu kan mau dapat pian biar nang kayak apa kada mau dapat itu. Ada di Mantapura tuh guru Tuha atau guru Abdul Qadir Hasan. Nah, itu situ mengajarin nang santri nih sampai kada bersuara lagi muntung. Kada bersuara lagi sudah habis suara sudah. Murid-murid sidin itu alim-alim barataan diantaranya guru Saman Mulia ya kan. Lalu guru Saman Mulia ini pengajian. Jadi sekalinya dilihati di belakang peguruan sekalinya belajar. Guru Abdul Qadir Hasan nih guru Tuhan nih belajar juga. Jadi ujar nang orang menakuni guru yang disampaikan nang guru Saman tuh iya ilmu pian. Semua yang disampaikan tuh itu ya pian dapat sudah dari pian dapatnya. Kenapa pian mengaji pengalaman siden? Ujar sin aku udah kawal lagi majar barang aku pahala duduk di majelis ilmu barang mendengarkan barang aku. Nah, jadi artinya kada kawa kita tuh kada mengaji itu kada orang-orang dahulu kan kayak itu apalagi kita dasar kada tahu yang lah mungkin kada tahu tuh. Cuma paling kada kita hendak dapat barakat barang. Nak dapat barakah nang di rumah nih sambil minum ya kalau sambil berurutan lawan bini sambil mendengarkan ulun walaupun kada kalanggan mendengarkan pian ya lain itu malaikatnya kada umpat malaikatnya ada di situ apalagi begeru belakang pulangnya lah sambil berurutan misalnya nah makanya almarhum guru Songol Bahari itu kada hakun sidin dibuat dalam TV ada hakun dibuat dalam TV kenapa ya pada muat leh. Nah, karena jadi ini mun dalam TV nih itu kena orang kada lagi mengaji. Nah, cuma kenapa maka kita andak rakaman ini ya kalau ada nang kada memang haur ya kalau nang dasar uzurnya tuh lain koler tuh lain.
uzurnya tuh dasar buyuk ada kawakada. Nah, jadi itu kawa melihatnya pulang dapat ilmu juga gitu. Nah, nang kita baca pulang bab nang baru ini adalah bab yang ketujuh pada menyatakan tawakal. Nah, tawakal pulang semalam ikhlas habis dah 3 bulan mengisahan gitu aja dibuli sampai habis bulan puasa ya Allah. Nah kemudian ini termasuk amalan hati ngarannya, amal batinnya ada amal tuh ada 2, amal zahir lawan amal batin. Jadi amal ini jar ulama apa ya, kalau inya rezeki itu dijamin kita dapat, biar kada begawi bisa aja dapat. Misalnya kita di rumah nih, gini contohnya di rumah berdiam, jadi japian ulun yakin aja hari ini makan aja mun Tuhan makan tuh tinggi dosa bujut tawakal kita nih kuat lawan Allah Ta'ala. Oh abahnya dia akan makan kata nasi itu dingin sudah kan ya, kalau aja makan aja pada aku udah makan tadi jar digedi anu aja. Nah biar kayak orang di rumah sakit tuh sebulanan hidup aja ini ada rezekinya yang lah. Tapi kalau amal ibadah nih amun kada beribadah kita kada dapat. Ya lo mun kalau rezeki kalau kita kada begawi bisa aja nama antari ke rumah, bisa aja orang jatah pian ambil sana aja anu aja. Tapi kalau amal ini jar ulama amun kada beramal kada dapat gitu aja sudah di rumah aja berdiam ya Allah dapat lagi di akhiratnya lah beda. Padahal sama aja waktunya mulai maghrib sampai isya ya Allah kita duduk di sini orang beisa nampihan kita. Ada nang di rumah tadi itu kan kadang mengaji nih, ini jangan tersinggung nang di rumah nih, kisah membanding-banding nih supaya kita apa ya, supaya kita itu semangat beramal gitu nah. Baik tulak kalangga dah aku. Nah, dapat kita. Ini ada catatannya. Ini ada harganya duduk kita di sini. Walaupun di rumah tuh duduk juga. Betasbih misalnya lain lah nuntut ilmu, jauh bedanya. Jangankan itu betasbih, sembahyang aja Nabi memadahkan adalah duduk sesaat di majelis ilmu lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat yang sunat. Nah, apalagi nang tasbih. Genal seorang pahalanya kalau aja. Pada nang belajaran itu jahil ngarannya kita. Jahil ngarannya, jahil itu bahasa Banjarnya bungol. Nah. Yalah, jahil kada tahu ngarannya. Jadi jelas sudah jangankan tasbih apalagi bawian aja. Apalagi membalas nang apa ngarannya ya tadi Facebook aja misalnya makinnya kada ada nilainya. Tapi kalau kita duduk di sini dapat kada dapat kita catatannya tuh ada. Bahkan ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi orang nang duduk di majelis ilmu menuntut ilmu itu disuruh Tuhan seluruh nang ada di langit dan di bumi disuruh beristighfar. Disuruhnya membaca astagfirullahalazim gesan orang nang duduk di majelis ilmu. Jadi mun kita nih kada saat membaca nang astagfirullahalazim kada saat membaca ada aja nama mintaan ampun ada aja para malaikat Allah, batu-batuan, ikan yang ada di laut itunya nang muntongnya nang bergarak-garak itu inya mendoakan orang nang menuntut ilmu. Nah itu dua aja orang menuntut ilmu tukang lawan orang nang melajarinya itu nang diistighfari oleh seluruh makhluk-makhluk nang ada di alam dunia ini. Syukur bana kita makanya jalan tadi itu bila kita nih kawa duduk di majelis ilmu itu kita udah istiqamah akan jadi lagi sudah jangan koler lagi sudah. Kenapa yuk kaina kita bila kita sudah diumumkan orang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun janganlah ambulan tiap hari lalu sudah rukun kematian ada aja sudah. Nah tuh ya Tuhan pahala ikam tuh anu ikam tuh ya nah. Alhamdulillah hanya 5 kali turun mati sudah misalnya syukur benar syukur benar seorang tabuat pahalanya ganal benar majelis ilmu itu. Nah nih kita membaca bab tawakal pulang. Ketahui olehmu jasm bahwasanya tawakal itu percaya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dan yakin bahwasanya qadanya lulus ia dan mengikut akan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berusaha
pada barang yang tak dapat tiada daripadanya, daripada makanan dan minuman dan pakaian, dan memelihara diri daripada setru ini musuh, seperti yang memperbuat akan dia oleh sekalian Nabi alaihi wassalatu wassalam. Jadi Yazidin ini menurut nang satu pendapat nih, nang dipakai sidin nih, tawakal itu Yazidin percaya dengan Allah, artinya kita yakin aja lawan Allah Ta'ala nih. Jadi bujur-bujur bulat keyakinan kita bila Allah wani menghidupi kita, bila Allah nih menghidupakan kita, imbah kita bangun subuh hidup, yakin Tuhan menghidupakan tuh lawan ongkos-ongkosnya, lawan duit-duitnya, lawan baras-barasnya lengkap tuh. Kan sudah dijanjikan sudah kita sudah ya Allah. Siaplah ikam jatuhan hidup 60 tahun, siaplah ikam hidup ini macam-macam. Nah mana nang kita hidup nih barataan nih? Siap ya. Udah catatannya ada dah, harga berapa, ongkos makan ada sudah dicatat Tuhan sudah. Nah sekarang kayaknya dunia ini belum jadi lagi, alam ini belum ada, kita sudah hidupan dah, sudah dijanji Tuhan, dia tunggu ikungan sudah. Kami lahir di komplek Mikatama, ikam lahir di Pondok Anu, ikam lahir ini, ikam bebini 3 gina, ikam ini tuh sudah ada itu sudah. Seikung kan gak habis lagi ya Allah, nyambat barangnya lah. Nah jadi itu sudah dan kita hakuni sudah. Siap, inggih bala ya Allah, bala ya Rabb, inggih ulun siap. Nah, jadi kita sudah lahir yakin lagi sudah. Jadi keyakinan, percaya sepenuh-penuhnya lawan Allah Subhanahu wa taala, dan yakin bahwasanya qadanya itu lulus. Lulus tuh jadi kita terlaksana. Qada itu keputusan Tuhan. Keputusan nang di Lauhil Mahfuz, keputusan nang di zaman azali diketok sudah. Tuk. Itu pasti terjadi. Lulus itu pasti terjadi sudah. Maka kita bersyukur banget lah bila kita ditakdirkan Tuhan ketujuh lawan ilmu, jadi ahli ibadah, ketujuh bersedekah. Nah itu sudah dahulu sudah Tuhan manuakan, dan nang kini ini kita jalani sudah. Nah yakin inya. Kemudian pulang orang nambah tawakal tadi, orang nang percaya lawan Allah Subhanahu wa taala tadi, mengikut akan sunnah Rasulullah pulang. Jadi tawakalnya ini sesuai lawan Nabi. Nabi itu kan artinya nambah ya, contoh seluruh gawian nang paling baik ya Nabi menggawi. Tasawuf nang paling tinggi ya Nabi. Tauhid nang paling tinggi ya Nabi Muhammad sudah. Tawakal nang paling tinggi ya Nabi. Nah, kenapa? Kayak apa Nabi bertawakal? Kayak itu kita juga. Nabi jar di masjid kita berdiam ya Nabi itu jar kada bisa nang keluar aja. Bila ada mantari ada dapat makanan. Lah hati pang sejarahnya Nabi itu Nabi itu pejuang, Nabi itu pahlawan, Nabi kita itu berdagang, ya Allah. Nah tawakal Nabi itu ada aja tuh jalannya juga. Adanya nang qul wallah tuh 1000 kali makan qul wallah ya Allah parut lapar ulun nah. Ulun sudah baca qul wallah nah ya Allah nah ya. Jam 8 sudah berbunyi cacing aja nasi kuning nang datang nah. Belum berbunyi-bunyi lagi aja. Nah, jadi tuh Nabi itu ibadahnya sampai bangkak batis tuh. Tapi Nabi kadang wakan nang tawakal nang belepas tuh kada. Nabi itu ahli tauhid, nang paling kenal lawan Allah Ta'ala, nang suabat tamuan lawan Tuhan Nabi. Nyala. Tapi Nabi Allahu Akbar, sembahyang juga Nabi. Wah ini ya tadi tuh Bang, mun sembahyang nang rukuk sujud tuh belum ma'rifat lagi jar. Belum kenal lagi tuh. Maluasi luang burit warai jar. Ngaluasi luang burit warai aja. Emang sembahyang itu tuh burit beluas kah? Ya Allah, nah kada juga jadi artinya tuh napa ya mahinakan nang gawian Nabi ngarannya. Nah kada boleh. Jadi tawakal ini jasidin tetap kita mengumpati Nabi gitu nah. Dan berusaha pada barang yang tak dapat tiada daripada makanan. Nah, Nabi kita juga berusaha begawi
barang yang tak dapat tiada, mau kada mau tuh. Nah, pernah dicari ya, kayak kita sebenarnya hari ini kan ada nang makan 3 kali sehari, ada nang sekali sehari, tetap makan juga. Kada ada makan angin ya lah. Nah, jadi kada kawan nang apa tanggarannya sembahyang tadi. Ya Allah lapar, ya Allah lapar. Kada kawa. Pasti mau kada mau tuh turun juga nih tangan nih gesan apa tangan nih. Gesan nasi andaki di hadapan ini banyak pian andaki banyak ya kalau berabutol nah banyak nih nah. Banyak ya Allah. Bila ulun kada nih diam ya Allah mun dia Tuhan minum toh. Minum toh. Adangi sampai isak ini nya. Kada mau nang tak angkat. Kada mau gitu ya Allah. Kada mau nang itu. Nah, jadi tuh je Tuhan tangan tuh nah ada tangan nikam tuh nah gerakan pang. Pas sudah nang haus benar sudah. Nah ya tuh kayak itu aja. Nah besok lah, jam minum ya lah, nyamannya aja. Nah itu tuh kayak itu juga kita tuh lawan Tuhan tuh. Disiapakan Tuhan batis 2, tangan 2, ya kan? Nah supaya nyaman mencari rezeki itu, nang disuapi sebuting aja, muntung aja, nang becari 4 juga rajin tuh. Ada orang nang kada betangan bebatis suara, makan dianya kau aja juga. Nah pakai batis ya Allah, kita alhamdulillah tangan 2. Nah 5 begara-gara kapulangnya lain-lain ini. Ada orang nang tangan nang kain ini nah. Ngalih bana kita nyaman bana mah ngacak-ngacak nyaman bandar ya lah. Nah ada nah orang tangan nang kain ini. Pas makan kacang mah besanga. Tajurikit tangan aja. Ada kawan mampu ada kawan atas sini tangan 5 buting kacang tajurikit mau latup kai tangan. Kasihan yang alihnya makan nang kita nah nyaman. Ini jalan rezeki barataan nih. Ada orang saduan ya kawa makan sudah sebuting kan kawa aja kira kayak apa pokoknya ada aja tuh adanya nang disuapi sebuting aja muntung nang becari 4 1 2 3 4 jadi kada mungkin kita tuh kada berezeki kayak itu aja sudah kada mungkin kada berezeki itu cacak tuh pian makanannya apa nyamuk cacak kada bisa terabang nyamuk terabang. Amun kayak kita jadi cacak bisa matian kita guguran terus kada dapat mencari nah ini cacak tuh piana tup ya dapatnya padahalnya antara hidup dan mati mengawai cacak atau nyamuk kalau nya terabang gugur tahangkup napa kah mung kita kada nang terabang kita makan nang di banyu nang bukunyung kita makan nang di darat sudahnya makan beratahan kan kayak apa kada ada rezeki itu kan mustahil nang kayak itu tuh nang dimakanin apa jualan teriak muntung aja sebuting. Nah, jadi apabila orang itu kadang menggunakan tangan dan batisnya, berarti orang itu sudah lepas daripada tawakal nang disuruh oleh Allah Ta'ala. Ya. Nah cuma ada bang orang tuh makam-makamnya pulang. Ya kalau makam nang wali sudah, makam nang tinggi, ada nang kayak itu. Jadi di dalam kitab Risalah Qusairiyah atau tadi membaca-baca bab tawakal nih. Jadi bukan wali-wali bar itu wani bahaji kada bebawaan. Bawa awak wapang sudah sampai ke Makkah. Berapa kali haji kayak itu aja terus. Kada mati itu maksudnya tapi di jalan tuh. Napa nang kayak papian makan wahai Abu Yazid, wahai Abu Al-Bustami pian membawa napa? Jadi aku membawa Allah. Anjing aja dimakani, masa aku nang ibadah ni kada aja sih. Udah mungkin Allah melihatkan aku aja sih binatang nang kada sembahyang aja dimakan Tuhan. Nah itu keyakinan orang tuh ya lah. Nah, jadi lalu ada orang ini di Makkah nih lah mencoba. Jadi dalam kitab itu dikisahkan bila kita nih hendak mentes tawakal nang tinggi 5 hari. Bila 5 hari makanan kada datang, duit kada datang, sedang ke pasar sudah. bila sehari kada makan, duit kada ada, tuh ya Allah ulun kan tahan aja terus. Hari kedua tahan aja masih. Bila 5 hari kada tuh buka ke pasar aja lagi jesiden. Itu berarti kam belum sampai makamnya lagi. Belum layak lagi berarti ibadah kita nih kada kau membantu makanan lagi. Kada kau sembahyang kita ini mendatangkan rezeki lagi. Kalau orang salafus saleh itu ya tadi Abu Darda tuh Sayyidina Abu Darda tuh rumah kebakaran. Abu Darda waktu rumah pian pada kebakaran sudah paling sebuah lagi sampai rumah pian. Kada buka kada sih den langsung Allahu Akbar sembahyang nah jurang tuna rumah kebakaran sembahyang sih den batuntung sembahyang berdiri pulang sih den
Kada ambil gayung ada, amun kita sampai tapacul salawar. Jadi banyu ya kalau ada nangbang na betul jangan. Takutan do bang sudah. Imbah tuntung sembahyang assalamualaikum warahmatullahi. Bulik sidin, pajah api sudah. Lihati rumah sidin janang sabuah nak ada kebakaran. Nah lain kebakaran. Jadi jarang apa maka itu. Tuhan menyuruh aja sidin. Ya ayyuhallazina amanu sta'inu bisabri wassalah. Hai orang-orang yang beriman, minta tolonglah olehmu dengan bersabar dan sembahyang. Jadi sahabat tuh langsung mempraktikkan Quran tuh sahabat bang sudah nang kawal tuh. Amun kita menanganin tuh umat sipak-sipak tajak paku lah macam-macam ya kada tahu diurang lagi tuh bang sudah. Ya ayyuhallazina amanu sta'inu bisabri, sabar. Sabar tuh maksudnya ketika mendengar kabar jangan langsung ya kan, jangan langsung kuciak lagi sudah. Nang mahabarakan ditamparnya juga. Nang mahabarakan tuh ditampar apa lagi nang misalnya. Mungkin ada buan sahabat tuh kada imbah no. Jangan langsung emosi mendengar kabar langsung ai bodoh Allahu Akbar. Amun kita kira-kira nang itu latih habis samtan. Habis juga ya belum sampai lagi. Jadi 5 hari jadi bila kita 5 hari kada datang rajaki, kada datang pemberian pertolongan Allah, itu berarti makam kita belum sampai turun langsung ke pasar dapat rajaki. Jadi ada 5 hari di Makkah kada babawaan apa-apa. Habis itu sampai tahani sidin kada ada makanan. Ada makanan, cuma pun orang. Ada orang berjualan kada tuh bang sidin. Aku Allah Ta'ala memberi makannya aku kena. Ini karena aku diturutin ini kisah aja nih lah di zaman dahulu nih. 10 hari padih parut sawat hendak bergulung-gulung sudah. Sampai nang kada kawal lagi berjalan sudah. Jadi lalu sin bersuara nafsu sidin. Udah tulak aja sudah keluar daripada sini sudah bercari aja sudah. Lalu sin awak lama sudah 10 hari kada makan apa-apa, duit kada dapat kada. Keluar pada Makkah, sekalinya ada melihat buah urang nih tabulirit orang berjualan kada ada urangnya, ini ada buah macam-macam, ambil sidinai, anak memakan, ujar nang bersuara nih hati nih, ikam 10 hari sudah kada makan, 10 hari sudah berjuang sudah, sekalinya kada tahan lah, tak makan nang haram lah ikam tuh lah, kada tahu ampunnya lagi, tuhuknya manahani. Tuhuknya manahani 10 hari sudah, sekalinya akhir-akhirnya nang haram juga diambil. Udah jadi sih dia. Belain rezekiku berarti ini. Berjalan sambil nang betungkat sampai ke masjid. Mbahyang sidin. Ya Allah, ulun sudah 10 hari sudah menghadangi ampun pian. Ulun yakin pian pasti mantari ulun. Tuntung sembahyang, sekalinya ada orang membawa tas. Membawa tasnya. Nah, itunya orangnya aja orang. Anu lagi, nah nih satasan nih ampun pian barataan. Jadi jasidin apa nih? Pokoknya ampun pian, ulun sudah banazar sudah. Ini ampun pian. Dilihati makanan, keju segala ini, duitnya ada lengkap satasan tuh. Halal gesan pian. Jadi jasidin nang tawakal nang tinggi tadi nih. Kayak apa kisahnya nih? Maka pian memberi ulun sainian yang pun pian diberiakan barataan. Ujar sidin aku sarumbungan bakapal. 10 hari kami di kapal umbang ambing macam-macam sampai hendak pecah kapal kami. 10 hari kami di kapal kada sampai ke Makkah nih lagi. Lalu kami nih masing-masing barataan banazar. Aku mun salamat duitku ni ku beriakan lawan nang urang nang pertama ku tamui. Jadi sikungnya aku kayak itu juga siapa aja bila aku katabing tetamu orang langsung kuberiakan waninya tuh. Sabarataan berniat nang kayak itu. Alhamdulillah selamat kapal tadi itu. Masjid tadi itu di higa pelabuhan. Orang kada ada nang sembayangan situ. Sidin je sorangan buhan kapal turunan pada tabing langsung ke masjidan. Nah, nih orang nang pertama kita tamui. Ini nang pertama orang nang kita tamui nah. Ayo kumpulkan berataan kumpulkan. Sudah banazar sudah. Nah jadi itu kisahnya. Jadi ini ampun pian. Jar nang urang berataan nih. Alhamdulillah jasidin. Lalu ujar sendiri hati nih. Tuhuknya aku mencari rezeki di Makkah nih. Sekalinya
Rezekiku nih berputar-putar yo mencari aku di kapal. Paham namanya? Rezekiku nih rezeki sidin di kapal berputar-putar juga mencari ampun siapa ini ke mana jatahnya. Harus jatahnya lawan sampai juga betamuan. Anak orang kapal ini 10 hari ke mana antar duit. Pokoknya aku sudah berjanji na banazarna bila tatamu orang yang pertama aku beriakan asal selamat. Kan berputar-putar nih mencari anak siapa nih ditamui. Sekalinya sidin tadi itu bulak-balik di Makkah mencari rezeki juga ada dapat. Soalnya di pelabuhan dapatnya. Nah, tapi mbah dapat rezeki nang satasan tadi itu kayak apa orang nang tawakal nang tinggi nih. Nah, jisin aku jin parlunya buah gini ini aja nah. Yang penting aku kanyang hari ini. Adapun sisanya aku lihat buan pian kada bebawaan, kada makanan belum. Nih, bagi barataan. Kan sepiring aja ambil. Amun gitu ya long memberiakan orang tuh oh mah sujud syukur lagi dah. Orang berduit kakada kalau kita memberi nang orang sudah banazar sudah. Tiwas berniat memberi seorang berataan jarna. Habis kita bau bulik berataan. Nah, jadi itu orang nang tinggi makamnya sudah ibadahnya tuh kawa membantu inya sudah. Sembahyangnya tuh inya meyakini sudah kawa menolonginya. Nah, itu tawakal ngarannya. Tapi kalau tawakalnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ini sesuai dengan sunnah dan berusaha pada barang yang tak dapat tiada daripadanya makanan, minuman, pakaian, memelihara diri daripada musuh yang artinya kita deh jaga kendaraan berkunci misalnya rumah berkunci juga kemudian pulang jakana kita hendak berperang tuh hendak fisabilillah nih misalnya hendak berjuang ke Palestina bawa pistol gitu juga tuh bawa senjata gitu juga lu 4 jam daftar aja bawa apa pian bawa awak pang udah aja insyaallah lu yakin Allah mah nolongnya aja mah sekali juga memantang mati juga misalnya. Nah jadi ujar sidin berkata Qadiyat ini mazhab ialah pilihan At-Tabari dan kebanyakan fuqaha. Artinya kebanyakan ulama fikih memaknai nangaran tawakal itu napa ya yakin satu lawan Allah Ta'ala yakin bahwasanya qadanya Allah Ta'ala keputusan itu kada betah salah. Yang kedua ada juga usahanya. Nah itu anu nang dipegangi oleh bubuhan kebanyakan orang-orang fuqaha, kebanyakan bubuhan orang ahli sunnah wal jamaah ialah memakai tawakalnya sebagaimana baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi jadi ulama tawakal nang paling tinggi itu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu tawakal nang paling tinggi. Ketika Raja Namrud nih kada kawal lagi sudah kayak apa supaya Nabi Ibrahim nih nang apa ngarannya nih kada bacaan lagi sudah tangkap aja sudah bakar aja sudah raja ya Allah Raja Namrud nih bakar aja sudah lalu dibakar maulah apinya tuh berbulan-bulan maulah apinya nih nah jadi mudah kayak nang menara tuh di atas anunya kawahnya. Jadi antaranya nang umpat maniu pakan tuh cacak tuh makanya cacak ini boleh membunuh. Nah nang mangubuyakan kodok nih kodok lalak tadi kalau orang membanjur nih. Jadi minimal hukumnya makruh menangkap kodok bisa membanjur itu paiwana. Ini ambilnya ya seapa pang maniu pakan ya lah mengambilkan tapi dihargai Tuhan. Dia boleh makruh hukumnya membunuh kodok tadi itu. Tapi kalau cacak berpahala kita karenanya datunya bahari umpat maniu pakan juga. Jadi cacak nang wah ini napa maka paninian kita bahari umpat menggeni ini jejak kainya napa jangan udah tahu tersalah-salah habis kita tahu umpat jadi sumpit ikakan ya. Maka tak tinggal buntutnya wara lagi. Ya dilanggar-langgar aja bahari nah di kampung pos dia mah paket buntutnya. Jadi dia guru pahala membunuh. Jadi ya jangan keturunannya wah ini ya lah. Salah nini bahari ini ya kayak itu bang bun Tuhan sarik sakaturunan karena berataan bila Tuhan sayang sampai ke cucu-cucunya aman tuh burung dara di Makkah tuh ya Allah ada boleh kita menangkap membunuh sembarangan jaka kita wahini burung berhadapan wah menyaman bana menyumpit itu nah ini diberi makan nih nah menukar ya Allah makanannya siapa tuh ya berkat siapa tuh paniniannya segala pada tuannya bari bintalo melindungi Nabi di Gua Hira ya Allah
di Gua Sur. Nah, ketika bun Abu Jahal, Abu Lahab datangan, bahkan mungkin Nabi ke sini, kenapa? Nih, burung besarang, jakanya masuk, hancuram sudah. Nah, sampai wayah ini burungnya itu dihargai. Jangan membunuh sembarangan ya. Burung dara di Makkah itu kenapa yuk? Pada tuannya bahari membantu Rasulullah. Ya nak. Nah, jadi Nabi Ibrahim nih tadi nih, ketika napa ngarannya sudah siap, sudah api sudah menggelugur, sudah kada kawa manimba itu kada kawa parak mulai jauh. Nah, kayak besumpitan, nah, dikatarik manjanik bahasa Arabnya. Ini diandak di sini. Lalu jatuhan, hai malaikat Jibril, tamui hambaku Ibrahim. Tamui nyah nak napa? Bila inyah minta tolong lawan ikam, tolongi. Tapi bila inyah kada usah dirani, urusanku jatuhan. Takut tawarinya. Lalu datang malaikat Jibril. Sedikit lagi nah, disumpit orang dah. Nabi Ibrahim nih, api menggelugur di sana. Jadi Nabi ujar malaikat Jibril, wahai Nabi Ibrahim, ikam hendak napa? Alakah hajatun? Kan ada hajat kalawan aku. Ada hajat kah? Ikam tuh parak sudah kebakaran, parak hamat tuh sudah, api sudah menggelugur sudah. Nih saatnya ikam napa hajat lawan aku aja malaikat Jibril. Ujar Nabi Ibrahim napa? Amun lawan ikam dada. Dada aku lawan ikam urusan dada. Tapi lawan Allah ada. Amun kayak itu aja malaikat Jibril pada lawan Tuhan langsung. Padahal jadi Nabi Ibrahim apa? Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Hasbiyallah, cukup pian aja nang jadi wakil ulun. Jadi kan paham aja tuh pian seorang malah ulun nang kayak ini kayak apa nih? Cukup pian aja, serah pian aja. Artinya Nabi Ibrahim tuh pian tahu aja. Apa anu nih? Hasbiyallah, cukup Allah Taala aja jadi wakil kok. Jadi wakil aja kita, serah pian aja. Nah, habis itu pas dilempar, ya Tuhan, ya naru kuni bardan. Ya nar, hai api, kuni bardan, jadilah kamu dingin, selamatkan Ibrahim. Nah, bebe sampai bak tak andak dalam kawahnya tadi itu. Nah, Nabi Ibrahim simpurut, dinginnya aja. Apinya di bawah, di bawah bukan hal iblis segala raja-raja tertawaan, mati juga ini najar. Sampai habis kayunya gugur, brak aja. Sekali diperiksa abu-abunya macam-macam. Nah, Nabi Ibrahim berselimut di dalamnya. Wajar aja Namrud hidup masih ini. Maniup apinya berbulan-bulan. Hidup sekalinya itu. Tuhan, ampun aturan ya Allah. Nabi Ibrahim yakin. Kuni bardan, jadilah kamu dingin. Kan padahal api itu panas. Tapi api itu panas kada? Kada, padahal kada bisa memanasakan, kada bisa mendinginkan. Cuma Tuhan manunya dingin ya Tuhan. Nah. Ya ada tuh lah di Yaman tuh bari tujar. Di Yaman yang ini ada Habib Majlis. Ujar Sidin, siapa yang ikut pengajian saya? Siapa yang ikut pengajian kau ini kada bakal dijilat api dunia akhirat ya Sidin. Ikut pengajian Sidin tuh, kada bakalan dijilat api dunia akhirat. Jadi lalu di situ tuh ada orang berjual daging. Jual daging nih, saban subuh timbai daging, nih pesanan pian, kena bayarnya kena. Ambil timbai ke halaman, masak daging orang pepasan. Lalu Sidin tadi itu maandak kendaraan di dalam bersandar di pagar majelis tuan guru tadi. Habib tadi, orangnya berjalan. Jadi lalu imbah menyandarakan kendaraan berisi daging tadi itu. Kada mau hidup kendaraan. Kada mau hidup. Daging pulang. Betul berplastik kasih dia, nah ini pesanan pian cel, ini pian pesanan pian. 2-3 jam memasak ada mau masak. Daging masih kayak bedadahan, masih daging ini masih segar, Bang. Bajunya manggurak nih. Tapi dagingnya ada masak, dijapai lama aja. Kendaraan kan mau hidup. Nah, apa salahku? Lo demo orang. Mana apa kayak daging ini kada nyaman, ini kada masak nih, nah kami mama habis kompor gas bahasa kitanya kada mau masak-masak. Kayak apa nih? Jadi sini kan kendaraanku juga kada mau hidup napa nih? Nah, lalu betakon lawan orang. Jurang datangi itu nah tuan guru tuh nah Habib tuh datangi. Ika mah anak kendaraan di mana garang? Mana kendaraan di mana garang?
Basandar di pagar sidin bang. Basandar di pagar anu kandaraan nih. Datangi ya beb, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ulun bipa di demo orang, ibu-ibu mandemo. Kenapa aja sidin? Daging kada masak. Biasanya nah ulun jual ini dagingnya baik-baik, masak terus ini orang habis kompor macam-macam kada mau masak. Kandaran ulun bipa kada mau hidup. Di mana gini ka maandak je sidin. Itu di halaman pian. Nah, isyhadu je sidin, saksikanlah. Tuh jamaah, jadi jenang jamaahnya, ya Allah, apa jara Habib tuh bujur sekalinya. Ujar sin siapa nang hadir di majelisku kada bakalan dijilat api dunia akhirat. Termasuk kendaraan kan mau hidup lagi. Daging kan mau masak. Bah, ya keadaan nang kayak itu kita, bah, luar biasa. Itu di sana aja adanya tenang. Bukan wali-wali di Yaman itu Tuhan. Makanya orang sekolahan ke sana. Jadi di situ ada majelis, ya ada masjid. Bila kita nih kada pahapalan nih lah, kada pahapalan, kada mau hafal nih, kada mau pendapatan, disuruh tuh kam sembahyang di situ di masjid ano, basandar situ nah, sandar sekolah aja, pendapatan nam langsung. Adanya mau orang itu rakwai sudah ya Allah. Bukan wali-wali di sana banyak. Nah, jadi nang tawakan nang paling tinggi itu Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam nang berpasrah bujur. Aku ujian Nabi Ibrahim, amun lawan ikam wahai malaikat Jibril, kada ada hajat aku, kada ada keperluan lain urusan ikam ini. Tapi kalau Allah Taala ada. Lalu Nabi Ibrahim hasbiyallah wa ni'mal wakil, cukup pian aja nang tahu. Kada lawas ya tadi salamat juga. Nah kemudian sambungannya ini hanya mulai nih, ini bisa 2 bulan pulang nih tawakal nih. Namun kita baca batar tuh kada tapi anu ya kalau kada masuk tuh nanya masuknya tuh kada dalam, jadi kita akhirnya apa dapat manfaatnya bila tanda ilmu manfaat itu ujar guru rajin apa ya bila kita waktu kita menyampaikan nih lah lalu hati pian tuh ada. Nah alhamdulillah aja asa ada tuh nah asa nyaman kena aku gawe nah kena aku nama amalakan nah kena aku hendak berubah nah itu berarti manfaat tuh ngarannya tuh manfaat ngarannya. Tapi kalau nang apa ngarannya aku juga empat mendengarkan waraya ngitung-ngitung hadi ulangi terus ya. Kan malah hati makanannya napa dimasaki di belakangnya nah itu lain itu. Tapi duduk dia juga ada masalah itu duduk ya mungkin yang pertama kada bagus niat, nang kedua belum lagi, nang ketiga berubah mungkin akhirnya sudah. Asal kita hakun aja nang kumpul-kumpul nang baik-baik nih, tak umpat-umpat aja kita jadi orang baik ya Allah. Tapi kalau kita kada dulu lalu ya bahkan nang sandal orang nang pengajian dibuangi misalnya. Nah itu lain pulang kisahnya itu sudah. Nah, jadi mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, barataan selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin.